Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor añár zedún subscribers ókkol asó ar viewers ókkol asó, onora fottí zon bála asó buli acá gorí mor. Hás gorí aññí yó onorár duar hoté bála así. Toi hás gorí aziya areggúa onorálla bicí fottí dine estemal óde héndilla uggúa sébok loiré háziri. Hás gorí onorá fottí zone cúruttu lóti ahér foijjonto sébok saibá, acá gorí buzí faijjó. Tóile sébok cúru gorí. Aziya zibá añára sébok saiyúm ibá óibode aiyor babute. Tóile ai zibá asé ibá óibode personor mazé zailé first person, zodi personal pronounor mazé zailé mogor subject pronoun, subject hísabe estemal ó. Tóile ziín niki yar age aññí onoráre baf hodún daháilam, tóile am, is, are baf. Toi baf hínor bútottu aññí am, is, are baf tinnúa ainní, buijjó né? Am, is, are. Tóile aiyolla buli am, is, are baf iínottún zibá am asé, foóila cúruttu zibá am asé, e am híba estemal óibo aiyolla buli. E am, zibá am hoiyóre baf asé, híba ki óibo? Estemal óibo. Tóile zettún mazé añára ai zibá asé, híba loiyóre assertive sentence banaitó zaiyum, rú rú hotá banaitó zaiyum, héttún mazé ai zibá asé, híbar bazái, híbar bazáiyoró am zibá asé, híba lagai diyum fizottún, buijjó né? Muúntu noó. Tóile zettún mazé añára interrogative sentence banaitó zaiyum, mani sual goróde hotá banaitó zaiyum, héttún mazé am zibá asé, ibáre ai zibá subject asé, híbar muúntu aníyoré diyum. Zettún mazé añára negative sentence banaiyum, héttún mazé añára giya zibá niki ai asé, ai asé, zibá ai asé. Tóile aiyor bazái fizottún am laga, am diyum. Tar baade am donor baade am loiyóre bazáiyoré fizottún not diyum. Tar baade negative sentence boni zaiboi. Acá gorí mor onorá buzí faijjó. Tóile añára sai, example sailé aró cúndor gorí aró buzí fariyum. Tóile ai zibá asé, ibálla buli am, is, are baf, híinottún am zibá baf asé, ibá aibó. Buijjó né? Tóile acá gorí buzí faijjó. Tóile iín óilde present continuous tense-or baf, am, is, are baf iín. Tóile zeilla niki assertive sentence-or mazé I am glad. Glad mani kúci. I am glad mani aññí kúci. I am glad. I am glad mani aññí kúci. GLAD, glad mani kúci rohó. Tóile ibáre zodi ehón negative sentence gorá óile hondilla gorí goríbou hoilé, I am glad, yiánor zodi I am glad mani aññí kúci, aññí kúci héen hoódde, buijjó né? Tóile yiánoré zodi negative gorá óile no hoiyóre héndilla hotá hoilé, buijjó né? No héndilla hotá hoilé, mani yiáni negative sentence gorá óile hondilla gorí goríbou hoilé, toi yar age aññí hon video uggúa mazé hoóilam, tóile ziín helping verb, am, is, are, was, were, have, has, had, shall, should, will, would, can, could, may, might, ziín helping verb asé, ei iín zodi, e lofzó híin zodi, e verb híin zodi honó sentence-or mazé táker hoilé, sentence híanoré negative sentence gorá forer hoilé, lofzó híinor bazái, buijjó né, verb híinor bazáiyoré uggúa not lagai dile monto negative sentence boni zagói. Te elaiyó am, is, are verb, iín hodún helping verb, tóile tar baade iín present continuous tense-olla buli estemal ó. Toi elaiyó héntu bútottu am hoóde verb híba asé de tólla buli añára am-or last-ottu, am-or bazái fizottún uggúa not lagai dile negative sentence boni zagói. Tóile zendilla niki yiánoré negative gorá óile, I am not glad. I am not glad mani aññí kúcit noó, aññí kúcit noó, aññí kúci nái, héen hoódde, buijjó né? Aññí kúci noó. I am not glad, aññí kúci noó. Tóile am-or bazái not diyé montor negative boni giyói. Tóile ela zodi yiánoré interrogative gorá óile zibá am verb asé, buijjó né? Híbaré I zibá subject asé, subject-or muúntu aní diyum, last-e question mark diyum. Tar baade interrogative sentence boni zaiboi. Zeilla niki, am I glad? Am I glad? Aññí kúcit né? Aññí kúcit né? Aññí kúci né? Héen hoiyóre sual goijjé. Tóile ela híyan nisottú example arekkán sai. Zeilla niki I am a boy. I am a boy mani añí eggúa morotfua. Tóile I am a boy, añí eggúa morotfua. Tóile yiánoré zodi añára ódode negative gorá foillé hondilla gorí goríyum, tóile héçe am asé de tólla bóli am or last ot not lagai dim. Tóile I am not a boy, añí eggúa ki fua no, morotfua no. Tóile yiánoré zodi añára interrogative gorá foillé hondilla gorí goríyum hoilé, tóile zibá am verb asé, verb íbaré I or muúntu aní dim. Tóile am I a boy, añí eggúa morotfua né, hénke sual goijjé. Tóile yián nisottú I am writing, I am writing, añí lekát así. I am writing mani añí lekát así. Tóile I am writing mani añí lekát así. Toi e ar agottú ziín diyan sentence foijjí, iínor máde zibá am asé, híbar baade zibá lofzó aiccé, híbar máde, híinor máde write, zeilla niki writing or máde ing aiccé, iínor máde endilla ing no aiyé. Tóile yiánor máde kiyólla aiccé hoilé, am, is, are verb híinor baade zibá lofzó táibo, híba zodi verb ór héen hoilé, verb ór héen hoilé, hétunor máde verb híbar last ottu ing lagai diya foribó. Oinno lofzó no, verb óile, buijjó né? Tóile yar agottú ziín foijjí híin óilde verb no de tólla bóli, yar agottú ziín sentence foijjí, héçe am or baade zibá lofzó asé, íba ki, verb no de yíanolla bóli híinor máde añára ing lagai no fari de. Acá gorí buzí faijjó. Tóile I am writing, añí lekát así, añí lekír héen hoiyé de. Tóile ela zodi yíanoré negative gorá foillé I am not writing, añí lekát nái. Tóile yíanoré ki interrogative gorá foillé am I writing, am I writing, añí lekír né, héen hoiyóre sual goijjé. Tóile yián nisottú I am going, I am going mani añí zaat así. Tóile yíanoré negative gorá foillé I am not going, añí zaat nái. Tóile yíanoré interrogative gorá foillé am I going, añí zair né, héen hoiyóre hoiyé. Toi ela yián nisottú ziyán añí dira example. Tóile zendilla niki I am an honest boy. I am an honest boy mani añí eggúa cáda dilla fua. I am an honest boy, añí eggúa cáda dilla fua. Tóile yíanoré zodi añára negative gorí héen hoilé I am not an honest boy. I am not an honest boy. Añí eggúa cáda dilla fua no. Tóile yíanoré zodi interrogative gorá foillé hondilla gorí goríyum héen hoilé am I an honest boy? Añí eggúa cáda dilla fua né? Héen hoiyóre sual goijjé. Acá gorír onorá sentence yíanoré aziyar zibá sebok asé ibáre buzí faijjó. Tóile zibá I asé, híballa bóli am, is, are verb ziín asé yá, am, is, are verb tinnúar bútottu zibá am asé ibá I. Tar baade negative gorá foillé am or fisóttun uggúa not lagai dilé negative ói zagói. Tar baade zodi interrogative gorá foillé, assertive sentence ekkánoré interrogative gorá foillé zibá am asé, íbaré I zibá subject asé, íbar muúntu aní dilé monto last e question mark dilé interrogative sentence boni zagói. Acá gorí mor onorá fottí zone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.